Niam laus Maiv Xis, niam laus Maiv Xis, niam laus Maiv Xis, niam laus Maiv Xis. Ua dab tsi ne ntuj, coj ntxhais tom na me, tsis pum tuaj neeg tuaj puv ntsaum las. Niam laus Maiv Xis, niam laus Maiv Xis, hais koj ib lus. Niam laus Maiv Xis, kuv xav tuaj qev koj ib yam os. Qev dab tsi? Qev nyiaj no, tsis muaj nyiaj os. Tsis yog qev nyiaj na, kuv qev koj ib yam xwb. Dab tsi? Xav tuaj qev koj tus txiv yav khoom na. Os, khoom dab tsi os? Ntuj no no lawm, xav tuaj qev koj tus txiv puag ib hmos na. Ib hmos xwb. Qhov no tsis tau. Tau, kuv hnov lawv saum TikTok tias txiv neej yawg qev tau, ua ib teg puav xwb tsis tsis yaig. Qev koj tus txiv ib hmos xwb. Kam, qhov ntawd ces tsis kam. Koj tus txiv no lawv cas tias khoom loj thiaj tuaj qev os. Loj me xwb. Ib hmos xwb kuv coj tuaj pauj koj tsis yaig. Txiv neej xwb ces koj tag kuv siv tag koj siv xwb mas. Kam, koj siv tag ces.